So also from my end, welcome very much. Welcome everyone to tonight's Gym Network and Gym Street webinar in Japanese. 皆さん、ようこそ、今晩の、ジムストリートのウェビナーにようこそお越しくださいました。Now, I was very much looking forward to this session, especially because over the past 2 weeks we had to skip since we were in Dubai, attending the Crypto Expo and as well as hosting our own event. 特に今回は楽しみにしていました。2週間お休みがあったのは、ドバイでのイベントがあり、その後も私たち自身の、イベントがあったため、2週間お休みになっていました。Now, the first thing that I would love to do here is to show you a short video clip. It's only 1.5 minutes long to give you a quick impression of what it was like at our own event in Dubai on the 8th of October. 今始める前に少々10月8日のドバイでの私たちのイベント、クリプトのイベントの後行われた私たちのイベントがどのようなものだったかという様子をお伝えしたいと思います。Okay, from the beginning, let's rewind and watch now together. では最初から始めます。All right, that was it. So in 1 minute and 13 seconds to give you just a short overview, a quick feeling like what it was like to be there at our event. It was really great and an awesome experience. 1分13秒、たった1分13秒の動画でしたが、ドバイでどんな雰囲気だったのかうまく伝えられたかなと思います。大成功で全てすごくうまくいったと思います。Now, one of the things that I want to highlight in particular is this scene right here. 特に一箇所お見せしたいのですが。Now, as you all know, we have ImmerseFX, the visual effects company that has done the visual effects for many Hollywood blockbusters like these you can see here in the background. ご存知の通り、こちら IMFX、私たちのビジュアルを担当している会社ですが、そのプレゼンテーションです。その後ろに見られるのが、彼らが今まで手掛けてきたハリウッドのでっかい、映画たちです。Now, this is the exact same company that is also creating the visuals, or which is creating the 3D visual environment for Gym Street for our metaverse. そして彼らが私たちのジムストリートメタバースのため 3D ビジュアルを担当してくれています。And here on stage we can see Jordan Markov, their CEO, who came there to attend our event and to present to the people how they're working on it to create the visuals for our metaverse. そしてこちらに映っているのがその IMFX の CEO のジョーダン・マルコフさんですが、私たちのイベントに来てくれ、その 3D ビジュアルがどのようにして作られているのかというお話をしてくれました。
And at this point, I would also like to mention to you that in less than 2 weeks from now, we are also coming to you to Japan. さらにお伝えしたいのですが、今から2週間以内に私たちは日本へも行く予定になりました。So Alberto, Frank, Claudio, Jordan is also again going to be there too. And Dave, our marketing manager, they will all fly to Korea first next week, and then the week after come to visit you in Japan as well. 私たちのチーム、アルベルト、フランク、ジョーダンなど、私たちが皆、来週韓国に行き、その次の週に日本に行く予定です。All right. So, and what you're also going to witness their life is when we go a little bit further, what Jordan showed here is an actual scene of our metaverse, what it looks like in the virtual environment. そのイベントで、日本でも行われるイベントで、こちらのジョーダン・マルコフさんが見せてくれるのはこちらでもあります。実際のメタバース、私たちのジムストリートの中で実際にどのように見えるのかという一つのクリップを見せてくれます。So we can see him here wearing his virtual reality glasses, and on the screen in the background, this is what he is seeing inside. 彼がこの VR メガネをすることで、見えている世界が後ろのスクリーンに映し出されています。And I can already tell you, as I've been there myself, if you can make it, make sure that you attend our live event in Japan, and where you will also get the chance for yourself to see our metaverse in a live 3D environment. 私もこのイベントに参加して、すごく良かったと思います。ですので、日本でももし参加できる皆様は、なるべくどうぞご参加ください。So the concrete dates, when and where we're going to be, those will be shared very soon in our official Japanese Telegram group. 詳しい日付と場所は、もうすぐ日本のテレグラムサイトに、投稿されると思います。Now, this was some impressions for you from our own event in Dubai. Shortly before the event on the 5th and 6th of October, we also attended the Crypto Expo. そしてこちらは私たちのドバイでのイベントですが、そのドバイでの私たちのジムネットワークのイベントの前の10月5日6日にはクリプトのイベントに参加しました。Now, this was an awesome opportunity, of course, to spread the word about Jim Street and to promote our project to the crypto space in general. そちらの暗号資産のイベントでは、私たちがジムネットワークをより世界に知ってもらういい機会となりました。And right here, I've put together just a few pictures that we took from our smartphones while we were there. これからお見せするのは、そこにいる間に私たちがスマホで撮った写真です。So here, for example, we can see Alberto, our system designer, as he is attending a panel discussion about how can DeFi make it to mainstream. この写真では私たちのシステムデザイナーであるアルベルトがパネルディスカッションに参加している様子ですが、私たちのジムストリートがどのようにしてよりメインストリームに入れるかという話をしているところです。And since this is also one of our main objectives with Jim Street, to make decentralized finance accessible, that was, of course, a great panel discussion for Alberto to attend. これはアルベルトが参加するのにぴったりのパネルディスカッションで、先ほど言いましたメインストリームというのは主流という意味です。Now, other than that, right here, we can see a nice picture of what it looked like around our booth at the Crypto Expo. こちらの写真は私たちのブースの周りがどれくらい混雑していたかをお見せする写真です。So, and this is really, there were so many people, they actually stood there in line waiting so that they could also get a sneak peek into our 3D environment, into the metaverse. 本当にこれぐらい混んでいて、たくさんの人が並んでくれて、
私たちの 3D の世界を見るために並んでくれる人がたくさんいました。So here's yet another picture. For example, here you can see myself standing there. And this was during the land raffle that we also did, where people could win a land parcel in Jim Street. こちらに映っていますのが私ですが、これはちょうど、ジムストリート内の土地を、もらうことができるかもしれないイベントをしていました。Now, this attracted, of course, many people to come visit our booth. Here you can see it. And once they were there, they, of course, got very interested to learn more about what it actually is that we're doing. ここで私たちのブースで私たちの会社がどのようなことをしているのか話していたんですが、私たちの話を聞いてくれる中でどんどんたくさんの人が関心を持ってくれました。And so here again, for example, we can see Jordan Markov as he is showing to the people, and they also got a chance to enter our metaverse for themselves. こちらが先ほどのジョーダン・マルコフが、皆さんにお話をし、そしてこちらにある 3D メガネを使って、3D VR メガネを使って私たちの 3D の世界がどのように見えているのか説明しているところです。And here we can see Frank, our CEO for Jim Street of Meta Networks, with one of our top leaders who came to visit us all the way from Korea to attend the Crypto Expo and also our live event. そしてこちら私たちの CEO であるフランクと韓国のトップリーダーである方のツーショットです。And then finally, this is a scene just to show you what it looks like behind the scenes. And this is what we were doing between, the event, our own event and Crypto Expo. こちらが舞台裏の写真ですが、私たち自身のイベントとこの暗号資産のクリプトというイベントの間で私たちがどんな感じだったかという舞台裏の写真です。Of course, we don't mean to brag here. It's just to show you that we are actually always, on, so to speak, to do our best all the time to move forward with Jim Street and to provide you with the best possible platform that we can. 少し自慢のようになりますが、私たちはこのように、必死に働いて、ジムストリートがどんどん前に進んでいけるように、ベストを尽くしています。So, but now let's close this. With Sora's help, we have our presentation slides finally translated to Japanese. And now we're going to go through some of the most important ones to recap, what Jim Street and Jim Network is all about, especially for those of you who may be completely new here today. 私たちのプレゼンのスライドがやっと、私が翻訳したので、本日はそのジムストリートとジムネットワークのまとめのようなスライドを、特に初心者でも分かるようにまとめのような形で少しお話ししたいと思います。So the first and most vital question, of course, that we keep asking ourselves, or that people, ask us, like, why? What's this whole thing about the metaverse? Is this actually real, or is it only a hype? これがまずたくさんの、まだよく分かっていない方に聞かれる大事な質問ですが、このメタバースというのは一体何なんだ、本当のものなのか、それともただの古代広告のようなものなのかというお話です。And one way to answer this question is to have a look at the queen of cryptocurrencies, which is Bitcoin, and which did for real make more than 86 million% gains since it started back in 2009. 例えばこちら、一つの例ですが、ビットコインは始まった当初から一時は、8600万%も、価値が上がるということがありました。
Now, this is, of course, a crazy number. And I would guess that not many people, 10 years ago would have thought that Bitcoin could actually, once be traded at $69,000, which it was at its most recent all-time high. もちろんビットコインがこのようなことになるというのは10年前に投資する段階では、あまり知られていませんでした。まさかその後、最も高いところで6万9000ドルにもなるとは、当時誰も思っていなかったことでしょう。And then comes here Mr. Kevin O'Leary. Some of you may know him from the TV show Shark Tank. He's a very famous entrepreneur and professional investor. こちら、もしかして、シャークタンクという番組で有名な、投資家のケビンさんです。Now, this is a person you would consider that if he, talks about investments, that he's doing his due diligence and that he does know what he's talking about. 彼はもちろん専門家と言える人で、彼が言うのならば信頼できる、専門家の一人です。And Kevin O'Leary, he actually says that NFTs, why NFTs, we will come to in just a second, will become bigger than Bitcoin already is because of their ability to record property ownership. 彼の話によりますと、NFT はこれからビットコインよりも大きくなると言っています。なぜならば、NFT はその所有権を証明することができるというユニークな点があるからです。And the reason why we put that here is because NFTs and metaverse, they go together hand in hand. なぜそのお話をするかと言いますと、NFT とメタバースは共に歩んでいくからです。So the metaverse at its foundation actually consists of NFTs as every land parcel that, each metaverse, it's made up of land to begin with, and every land that you can acquire is an NFT. NFT とメタバースがセットで歩むというのは、なぜならばメタバースの基本である小さな土地区画の一つ一つが NFT だからです。And because of that, since every NFT is an individual or like unique digital item, you can prove that you are the owner of that piece of land within the metaverse. そして NFT が一つ一つ、代替性の効かないユニークなデジタル資産であることから、その所有権を証明することができます。But then to move on, to give you some more perspective, right here, another huge investment company, Morgan Stanley, they see an 8 trillion market in the metaverse. そしてこちらでも、モーガン・スタンレーによると、このメタバースの世界は8兆ドルにも及ぶ巨額な産業になると見ています。So $8 trillion. Sorry, I need to correct myself here. 8兆ドルですね。And other than that, Facebook, who has recently even changed its company name to Meta, is investing 10 billion of their own company capital into the development of their metaverse. そしてさらに、メタ、Facebook が名前を変えましてメタと言いますが、彼らも、このメタバース、産業に100億ドルもの大きな投資をしています。So on the one hand, we have the investment companies who are seeing, huge market opportunities. And at the same time, we see companies already investing large amounts of money into fulfilling their goals towards becoming the metaverse. 一方ではモーガン・スタンレーのような大きな投資会社が巨額の投資をしており、さらに Facebook、メタのような会社もすでに参入しているということがわかります。And right here we can see that there are many possible, ways how to make use of the metaverse.
こちらのスライドではメタバースが実際にどのように使われることができるのか、お伝えします。So here are just a few press articles to underline what's already possible. And then we're also going to have a look at what's next. こちらではいくつかメディアの記事を通して、どのような使い方があるのかという話をし、さらにこれから先はどのような使い方があるのかという話をします。And right here, this is just an overview to show you like how many companies, and I'm sure that you will recognize at least a few of these company logos. All of these are already getting involved in the building of the metaverse. こちらにありますのは、すでにメタバースに入っている大手の企業の一覧の一つです。この中には皆さんがご存知の企業もたくさんあるかと思います。And here yet another, slide to give you some perspective. And these numbers here to the right, they show you how much the virtual land within the sandbox in this example has, increased in value. そしてこちら右側にありますのは、サンドボックス内の仮想土地がこれまでどのくらい価値が上がってきたかというのを表しています。So let me jump back here to this slide real quick. Remember that we talked about NFTs to record property ownership. 先ほど言いました NFT がその所有権を証明することができると。So, and that's exactly what we can see here. Now, here are some examples again of what's possible, how you can make use of the metaverse. こちらもメタバースがどのようにして役に立つかということです。And then over here, these prices that we see, those are the prices that people were willing to pay for a piece of land within the metaverse. In this example, the sandbox. こちらに見せられている価値が皆さんがその土地に対しどのくらいの価値があると見ているかという数字です。And here we can see a few business or like articles, press articles again, that show how many examples there already are where people or companies were willing to spend millions to acquire virtual land. そしてまたこちらも、たくさんのメディアの記事にあります例の一部ですが、このように、大きな企業がすでに多額の投資をしているという例がたくさんあります。And on the one hand, we have, the virtual land as the foundation of each metaverse. 一方では、このメタバースの一つ一つの土地の、基礎となる部分に NFT が使われています。And then there's also virtual reality as a way of, how to enter it and become a part of the metaverse. そしてもう一方で、VR を使ってそのメタバースに実際に入って体験するという側面があります。And these numbers right here, they clearly show that also the virtual reality user base, like people who are already using virtual reality, is growing exponentially. そしてここの数字を見てわかりますのは、実際の VR ユーザー数も飛躍的に伸びているということです。And now here's the thing. Doesn't really matter, what we believe or not. It's almost a fact that this is where we're going to be headed in the future, that virtual reality will become more and more real. That's why it's also called virtual reality. ここまで来るともはや信じるかどうかではなく、実際に VR が、この先どんどん本当の世界となっていくと言えます。But then
remember, of all these opportunities that we have there within the metaverse, what's the one thing that's, putting everything together, or what's like the fuel to make things work? この中で、このメタバースと人々、皆さんをつなげている、燃料と言えるようなものは何でしょうか？ So if you haven't guessed it already, I will reveal it now. It is money. それがお金です。So with Jim Street, this is what we're talking about here right now today. This is going to become the first financial district in the metaverse. これが私たちが話しているジムストリートがメタバース内の初めての金融街となります。So if you think about, where in the world there are many places, all the financial companies are gathering, the most popular of them, it's probably the Wall Street over on Manhattan Island, New York in the US. 金融街といえば、世界の大きな金融企業がたくさん募る場所を言いますが、世界で最も有名なのが、マンハッタンにあるニューヨークのウォールストリートだと思います。So that's what we're about to do here. We're going to take Wall Street and bring it to the virtual world, into Jim Street, our metaverse. そのウォールストリートを、作り、私たちのメタバース内に持ってくる、そういうことを私たちがしています。But let's take one step back here for a moment and ask ourselves, like, what was it like 30 years ago? Where did you go to do your, financial things? ここで一歩下がって30年前は、どのようにして皆さんの、金融の手続きなどが行われていたか思い出してみてください。So as I was growing up, I can barely remember these days, when people were actually walking into a bank building to interact, with their employees, to do regular, banking tasks. 私からすると、子供の頃の記憶のようですが、実際に人々が歩いて銀行に入って会話をして、それを行い、やっと日々の簡単な、取引などが行われるという時代がありました。So maybe some of you may still remember these days, but what's it like today? I guess most of us are actually, doing all our banking stuff online with a tablet or on our smartphones or computer. この時代をまだ覚えている方もこの中にはいるかもしれませんが、今ではそれはどうなっているでしょうか。今ではきっと皆さんオンラインで、パソコン、携帯、タブレットなどで、昔はわざわざ、歩かないといけなかったことを行われていると思います。So here's the thing now. Would you say that this is actually better, or is it only, well, let's not even say easier, it's just more convenient also for the banks because they don't have to, pay any more staff and rent buildings and so on. They can simply provide their services via an online platform for you to interact with it on a screen. このことは皆さんにとっていいと思いますか？それともこれは銀行にとってスタッフを雇わなくていいなど、銀行にとって得が大きいと思いますか？ And even though the online part may be more convenient, we as humans, let's face it, we do like to interact, with other people, even if it's, about doing our banking business. 今の方が便利であることは間違いないと思いますが、実際私たちは、本当の人と会話して、取引をすることが好きだったはずです。So right here, that's to give you an idea what it can look like in the near future. これが近い未来の世界で、これらがどのように動いていくかということになります。
So thanks to metaverse technology, we now have the opportunity to merge both the online convenience and, the human interaction by meeting in the metaverse. そこで私たちはメタバースを通じて、このオンラインの、アクティビティと実際のお店、銀行でのアクティビティを、つなげることができます。And right here on that, this is actually a screenshot of one of the scenes, which is showing our vault building from the inside. この写真は私たちのボルト内の、企業内のスクショです。So once our full 3D environment will be ready, you will be able to walk into our products, which are being represented as buildings, and have actual interactions there with other avatars. 私たちの 3D の環境が完成しましたら、皆さんは私たちの製品が建物として置き換えられている世界に、この建物に入り、製品について他のアバターと会話をすることができます。And the banks, they have already realized this potential for themselves too. And JP Morgan, for example, it was the first bank to open a branch in one of the metaverses. In this example, it was Decentraland. そしてこのポテンシャルを銀行も築いていて、例えば JP モーガンはメタバース内に銀行を置いた最初の銀行となりました。この前はディセントラランドというメタバースでした。But then, why, limit yourselves to just opening a bank branch within the metaverse? Instead, we are aiming at becoming the whole financial district in the metaverse. ですが、一つの銀行の店舗を開くどころか、私たちがしようとしていることは、その金融街そのものになることです。So that's why, as we started out as Gym Network, now we're bringing Wall Street to the metaverse. So in our case, the Wall Street becomes now Gym Street. そこで私たちはジムネットワークとして始まりましたが、今はウォールストリートをメタバースに持ってくることを目指し、ジムストリートと呼んでいます。And right here, just to give you a first impression again, this is our in-between, step, how the world will look like. And what we're going to provide you with is a completely new way to experience finance. これが私たちが今、作っている途中の 3D のバーチャルの世界ですが、このことにより皆さんは金融を体験することができるようになります。So let's quickly jump back to that slide here one more time. When we say experience finance, this is exactly it. And you will see when you attend our live event, when we come to Japan and you put on these VR glasses, and you walk into that building, you can look around and eventually interact, with the other avatars later on when it's fully ready. You will understand what we mean when we say experience finance. このことについては私たちのライブイベントに来てくださり、私たちの VR メガネを装着すると、私たちの製品である建物に入り、そこでアバターと応答することで、やっとその金融を経験するとはどういうことなのかが理解できると思います。All right, and then on this slide, we are going to show you how we want to get there. そしてこちらのスライドでは私たちがそこへどのようにして向かっていくか表しています。Now we will start from right to left. We begin in the future and then move back, move back into where we are today. ではまず右から左へ、未来から過去へに向かってお見せします。So by 2024, our goal is to have the full virtual
world with the full 3D environment ready for you, where you will be able to put on your VR glasses and freely walk around and interact with other people. まず2024年には私たちの 3D バージョンが完全に現実となっています。そこで皆さんは VR メガネを使って他のアバターと会話をしたり、メタバース内を歩き回ったりできます。Now, as an in-between step, we want to provide you with a bird's eye view. Those of you who may know SimCity from the days when you were still playing video games, that's what it's going to look like before we get to the full 3D version. そしてその完全な 3D バージョンに移行する前に、その途中段階として、この空中写真のような 2.5D バージョンがあります。But right now, today, as we get started, we will offer you the 2D version that you can already access in our back office that consists of the map where you will be able to purchase your land parcel to become a virtual landowner in the Jim Street Metaverse. そして現在私たちが、提供しているのがこのような地図上で、私たちの基本土地区画を購入し、バーチャルな仮想土地の所有者になることができます。And these virtual land parcels, and remember, each one of them is an individual NFT that you actually own. そしてこの仮想土地区画ですが、その土地区画の一つ一つが、バーチャルな、NFT であり、あなたが所有することができる NFT です。So these virtual land parcels, they provide, or they are the foundation of our metaverse, as they also are with all the other metaverses out there. そしてこの基本土地区画こそが、私たちのメタバースの基礎となる部分であり、その他のメタバースでも基礎となる大事な部分です。So in our case, the land sale has already started, and we're somewhere here between 5 and 10% of the available land parcels that have been sold so far. 私たちの基本土地区画の販売はすでに始まっていて、現段階では5から 10% ほどの、販売が終わっています。Now we can see up here that we have a limited amount of land parcels that are available, and that they are limited to 210,000 pieces, meaning when everything is sold, once they're gone, they're gone. こちらご覧の通り、土地区画の数はこのように限られていますので、全部で21万区画あり、それが売れればそれ以上増えることはありません。And the way this works is that we've started at $100 per one land parcel, and following the parcel price index, the price will automatically increase every time a milestone in sales has been reached. その仕組みはと言いますと、こちらの自動価格指数により、最初は土地1つ$100で始まったものが、このように 10%、25% と、マイルストーンを過ぎるにつれて価格が自動的に上昇する仕組みになっています。So that way, those of you who get in early, you already have the chance today to kind of like know in advance that if you purchase your land at $100 right now, that once 75% will be sold, at that point, it's already going to be worth at least $300. ということは、現在参加できる皆様は、最も初期の段階で参加できるということなので、現在まだ$100の間に購入することができ、その後 75% の販売が終わった頃には、その$100の土地が$300の価値になっているということです。Now, what clearly distinguishes Jim Street from all other metaverses out there is the fact that here it's not only about, acquiring land per se, but you can also actually do something with it from the very beginning. そして私たちのメタバース、私たちの
メタバースが他と違うところは、購入しその価格上昇を見守るだけでなく、受け取った土地で、すぐに何かができるということです。So that's what we can see right here, that each land parcel provides 4 slots to attach NFTs to it. 一つ一つの土地区画には、4つのスロットがあり、4つまでの NFT を、設置することができます。Now, of course, the land itself, it's also an NFT, but in addition to that, we offer other NFTs that you can use to attach to your land to do something with it to make it profitable. もちろん土地自体も NFT ですが、その NFT である土地にさらに NFT を載せることで、その土地を活用し、お金を生み出すことができるという仕組みです。And that's what we see right here on the next slide. The first things that are available for you are the virtual miner NFTs. その様子がこちらのスライドで表されています。まず最初に、お見せできるのが、この基本土地区画に載せられたバーチャルマイナーです。So right here we can see the 4 NFT slots that are available for each land parcel. こちらに見られるのが一つ一つの土地区画にある4つのスロットです。But it doesn't necessarily mean that actually they will then already, they will be, your land will be completely filled up with miners. It's only that you get 4 slots to attach them to your land. これは土地がすべて、バーチャルマイナーで埋め尽くされているというわけではなくて、バーチャルマイナーを載せることができるスロットが4つあるということです。Because there is also an option for you to upgrade your land. And if you do purchase a land upgrade, you will then be able to attach up to 10 miners to one single land parcel. なぜならば、現在、基本は4つまでのバーチャルマイナーが載せられますが、そのスロット数をアップグレードすることで、10までのバーチャルマイナーを載せることができるようにもできます。Now, and what are these mining NFTs about? Well, as you can imagine, there's the word mining here. We do imitate a mining algorithm, and you are going to earn mining rewards when you attach a miner to your land and activate it. このマイナーが何をするかというと、その名の通り、実際のマイナーの、真似をするようなアルゴリズムとなっています。マイニングアルゴリズムと同じような形となっています。So, and right here we can see that regularly, if you get started at $100 for one land parcel, and one miner costs $50 each, you can attach up to 4. It means that you would pay $300 for what we call the basic bundle. まずこの初期コストですが、一つの基本土地価格が$100。そこに最大のスロット数である4つのバーチャルマイナーを1つ$50ずつで4つまで載せると、初期コストが合計$300となります。Now, instead of purchasing, your land parcels and miners individually and putting them together yourself, you can also, at least the first one that consists of 1 land and 4 miners as a bundle and save 5% discount that way. 一つ一つの土地とバーチャルマイナーを別々で買って載せるというのでもいいのですが、私たちはスターターセットとして、すでに4つのバーチャルマイナーが載せた状態での、土地も 5% 割引で売っています。Now, there are also more bundle options where you get more lands at a discount. In that case, you have to combine your land bundles and miner bundles individually again. さらに土地セットは、さらにあり、たくさん買うことでより割引率が高くなる仕組みです。この場合は、土地のセットだけですので、バーチャルマイナーはまたバーチャルマイナーのセットで、購入する必要があります。
So here we can see the available land bundles. こちらに見えますのが、土地セットですね。And then we also have the corresponding minor bundles that come with it. そしてそれに合わせてマイナーセットもあります。And as you can see, the highest ones give you up to 18% discount. そしてこちらご覧の通り、最も高い選択肢では最大割引率 18% まで受け取れます。Now here we see just a screenshot of our map where you can see what it looks like with all the available land parcels and those that have already been sold. こちらのスクショでは、現在まだ購入可能な土地とすでに売却済みの区画を表しています。And here's a products overview that consists of our land parcels and the miners. こちらは私たちの NFT 製品の一覧です。土地区画、マイナー、そして、And we've already mentioned the upgrade, which we can see down here. So for 100 BUSD, you can extend your NFT slots from 4 to 10. そしてさらにこちら区画のアップグレードが100ドルで4つのスロットが10に増えるというアップグレードもできます。Now, here's one more thing that we haven't talked about yet, which is the electricity voucher. もう一つだけお話ししていなかった製品がこちらの電力引換券です。Now, just as in real world mining, also your virtual miners, they need electricity to operate and generate rewards. 実際の世界でのマイナーと同じように、バーチャル世界のマイナーも、働き続けるのに、駆動するのに電力が必要となります。So one electricity voucher costs 25 cents and is valid for 1 month electricity to run one virtual miner NFT. この一つの電力引換券が1ヶ月分の電気代となり、1つ 0.25 ドルで購入することができます。Now, once you've put together your land and you attach your miners to it, and they have the electricity so that they can generate rewards, here you can now see what you may expect to get out of it. そして土地を購入し、そこにマイナーを設置し、電気代を払いますと、その後どのような金額が受け取れるようになるのか、こちらに示しています。So this screenshot has been taken quite recently, and at that moment in time, the ROI was at 106%. このスクショは割と最近取られたものですが、その時点での、ROI、Return of Investment は 106.28% となっていました。So this 106% is based on the miners that you have, and it shows you that, for example, if you have 10 miners that cost $500, after about 11 to 12 months, you will have received rewards worth those $500 approximately. Could you say that again? Sorry? Yeah, that was I was just coming up with an example here. So 106% ROI, what does it mean? Is that whatever you put in as an investment to purchase your virtual miners, it will over the course of 12 months, this is how much percent you will get out of it. これは、投資利益率 ROI ですが、この 106% というのは、
マイナーの購入のための資金を投資とみて、12ヶ月後にその投資した額のどれくらいが返ってくるかという数値です。So in this example screenshot right here, we can see that we have 14 active miners that if you use the $50, that cost $700 to purchase them. こちらの例では、14ものバーチャルマイナーかける1つずつ$50ですので、$700かかっています。And at the current VBTC price, which is the miner rewards currency, the yearly reward is at $744. そしてこちらが、VBTC マイナー報酬で、1年後受け取れる額が$744となっています。So that's slightly more than the 700 we put in to get the miners, and that's how we get to the ROI of 106%. この$744というのは$700の初期投資が1年後にそれよりも若干増えているという額ですが、そこから 106% というのを計算しています。Now, when you go to our dashboard and to the miner rewards section, you also have an ROI calculator that allows you to play around with different VBTC prices to see how it would change your ROI based on the price. 私たちのダッシュボードに行きますと、この ROI、投資利益率が計算できるページがありまして、そこでいろんな価格を入れて、どのような投資利益率になるのか見ることができるようになっています。And again, at this point, I would like to promote our live event that we're going to host over in Japan. So there will be the chance for you to get to know us in person, but also Alberto, our system designer, who will be there, is going to talk about these numbers in much more detail than we can do it here today. そしてここでまたもう一度日本で行われるライブイベントに参加することを、強くお勧めします。そこではもちろん私たちを、個人的に知ることができる、顔を見ることができるという側面もありますが、アルベルトが参加し、彼がシステムデザイナーですので、彼がこの、ROI などについてより、詳細にお話しすることができます。So definitely make sure to closely follow along with our news updates in the Telegram channel and the groups so that you will know when we're going to be there and you will be able to attend. ですので、随時 Telegram で最新の情報を投稿を通じてご確認ください。Now, one more thing that I would like to show you here is how you can actually view your own NFTs that you own. As you remember, we talked about NFTs have the ability to record property ownership, and here is the proof for that. 先ほどお話ししました、NFT は所有権の記録ができるとお話ししましたが、それがどのようにしてこの NFT の所有権の証明ができるのかお話しします。So once you've purchased land parcels and minor NFTs and you enter your wallet address to the Binance Smart Chain Explorer, go to the ERC-721 token transactions, you can see your NFTs right there. 土地とマイナーの NFT を購入し、ウォレットアドレスを Binance Smart Chain Explorer に入れましたら、こちらのサイトから、その所有権を見ることができます。And then if you take the token addresses and import them to your wallet, you can also see how many NFTs you're owning right within your own wallet. さらにこのトークンアドレスを自身のウォレットに入れると、いくつの
トークを持っているのかなどを見ることができます。Now, I would love to show you a lot more. However, we don't have sufficient time today. That's why I will now jump forward to our affiliate system. このことについてより詳しくお話ししたいのですが、本日はそれだけの時間がないため、これからアフィリエイトシステムのお話に移りたいと思います。So, as you may know, that there's also an opportunity for you to build a business together with Jim Street and earn commissions by promoting our products to your peers. ご存知の通り、コミッション収入を通じて、私たちの製品をよりたくさんの人に勧めることで、自身のビジネスとすることができます。Now, we've recently updated the whole affiliate plan, and that's what it looks like now. 私たちのアフィリエイトプランが、最近新しくなりましたので、この一覧でそれを確認することができます。So, especially for those of you who are interested in building your business with Jim Street, things have now become a lot easier for you. 特にこれからジムストリートで自身のビジネスを大きくしていきたいと考えている方にとっては、より簡単になりました。So all you need to immediately get started to earn commissions on the first 3 levels is to make some NFT purchases on your own. ジムストリートで、レベル1、2、3から、最初のコミッションを受け取り始めるためにあなたが、やるべき必要なことは、自身が NFT を買うこと、それだけです。Now, the affiliate plan in total allows you to earn commissions. And by the way, we're talking direct sales commissions. You can earn up to 25 levels deep. アフィリエイトの全体では、こちら直接セールスコミッションですが、レベル25まで、ランク25まで、成長することができます。And only once you get past level 3, so from level 4 upwards, next to your own NFT purchases that you need to increase to get to the higher ranks, you also need to generate certain team turnover. そしてレベル4から先の、レベルを、達成するためには自身が NFT を購入するだけでなく、さらに自身のチーム内の、収益も上げる必要があります。And then those who want to earn commissions on the top 3 levels, 23, 24, and 25, they're also required to make deposits into our farm and single pool products over at Gym Network. そしてさらに私たちのトップ3つのランクである23、24、25のランクに参加したい方は、その上で私たちの、ジムネットワークのファームとシングルプールにも投資する必要があります。Now, what's also very interesting is that completely independent from which rank you have, you can earn bonuses based only on the team turnover that you generate. ここで、自身のランクに関係なく、チームの収益に応じてボーナスを受け取ることができます。So in total, all these bonuses, they sum up to over like almost $42 million that one can earn next to the commissions that you already earn along the way. こちらで、それだけで受け取れる額が、コミッションとは別で、最大合計で4200万ドルにもなります。Okay, but
we are going to go into much more detail about these things next time, since today we've spent too much time talking about the metaverse in the beginning. ここについてもさらに詳細にお話ししたいのですが、本日は初めにメタバースのお話をしてしまったので、それまでの時間がありません。So one thing that I would love to share with you, though, before we get to an end here today, is the NFT turbo start that allows you to skip ahead in the commission levels by making your own NFT purchases within the first 30 days after you sign up to Jim Street. ですが、さらに一つだけお話ししたいのが、こちら NFT ターボです。NFT ターボは登録後30日以内に NFT を購入することで、本来のコミッションレベルを飛ばして、より上のランクまで短時間でスキップして達成することができるという仕組みです。Now, these conditions, they apply to new members, new signups. この NFT ターボは新規登録者に適用されます。Existing members that had already made their NFT purchases, maybe of these amounts before the NFT turbo was implemented, that will of course also be considered in your case. そして、既存の登録者が NFT ターボのシステムができる前に、すでに達成されていたランキングも、ここに適用されます。And now the thing is, you may already ask yourself, okay, if I were to purchase the 22 level NFT turbo for 17,500, which NFTs should I buy? Like how many land parcels, how many miners, and what would be the best way to combine these? ここで22レベルにも達する合計 17,500 もの土地区画やNFT をどのように合わせればより効率よく達成できるのかとお聞きになるかもしれません。Now, in this case, we've come up with what we call the super bundles. そのためにこちらでスーパーセットをご用意しました。Now, those are meant especially for those of you who want to jumpstart their career as an affiliate with Jim Street. これは私たちのジムストリートでのキャリアをより早く進めたいという方にぴったりのセットです。So instead of individually putting, the land parcels and minor bundles together for yourself to get to the own purchase amount, 一つ一つ土地とマイナーの NFT を買っていくのではなく、so you can simply purchase the super bundle to get all at once, plus you're also receiving additional benefits if you choose the super bundle instead of, putting things together yourself. 一つ一つ土地とマイナーと電気代の NFT を購入するのではなく、こちらで大きなセットとして購入することで、より割引された価格で購入することができ、さらに特典を受け取ることもできます。So you're not only saving a lot of precious time, at the same time, again, you can reap more benefits and get additional discounts by using our super bundles. ここで一つ一つ購入するのではなく、セットとして購入することで、時間を短縮することができるだけでなく、私たちの特典を利用することで、より割引を受けることができます。So make sure that you closely follow along with our channel and groups. And I would suggest that if you can do so, you scan that QR code or at least save our Linktree link address where we have all our social media for you in order so that you can simply join the channels and groups from there.
ですので、私たちのテレグラムその他の投稿、最新の情報をぜひチェックしてください。そのために私たちのリンクツリーをご覧になったり、私たちのこの QR コードを読み取っていただければ移動しやすいです。So what we're going to do, link tree Gymnet. Hope there's no typo in here. No, I don't think it is. So everyone can also copy the link from here. And it's very important that you join at least the Japanese Telegram group so that you will always be up to date with our latest information. 今この私たちのリンクツリーの、リンクをチャットに貼りました。この中でも少なくともできたら私たちの日本語の投稿があるテレグラムだけはフォローしていただきたいと思います。Okay. So I will now be able to take maybe a few questions. Unfortunately, I will have to leave earlier today than usual. So if there are questions, now is the time that you can either put them in the chat, or I've also allowed you to unmute yourselves if you would like to do so. Just keep in mind that we are recording. では本日のウェビナーはここまでとなりますが、本日はいつもよりも少し早めに終わらないといけなくて、ですが、いくつかだけ質問がありましたら受けることができます。質問は現在まだ録音されていることを、お忘れなく、ですが、チャットに、書き込んでもいいですし、ミュートを、アンロック、ミュートをやめて、口で質問してもらっても大丈夫です。All right. 質問がありましたら、チャットまたは声で質問をお願いします。Yeah. So, yeah, I don't see any questions coming in yet. Maybe people are typing. Just to let you know, of course, next week we will, skip the metaverse part in the beginning and get, straight to all the recent updates that were implemented to our platform. きっと皆さん今、質問を書いているのかもしれませんが、情報までに来週のウェビナーでは本日始まったメタバースのお話はスキップして、最新の更新された情報からお話ししたいと思っています。And again, we've already mentioned it a few times throughout today's webinar. Less than 2 weeks from now, we will also come to Japan live. We will be in Tokyo and Osaka. So make sure that you save at least, or prepare yourself during that time that you would be able to join us there, because there can't be any better opportunity than that. そして先ほどもお話ししましたが、2週間以内に私たちは東京と大阪、日本に、来る予定ですので、どうぞ皆様、ぜひ予定を空けておいてください。これ以上指名できるイベントはありません。So then I would like to say thank you very much for taking the time tonight to attend our webinar. 本日も私たちのウェビナーに参加する時間を作ってくださり、どうもありがとうございました。So I wish you a great evening, an awesome weekend, and a successful week ahead. ですので、また、皆さん、良い夜をお過ごしくださいませ。And I sure look forward to seeing you again here next week. And of course, bring as many new people that might also be interested in learning more about Gym Street. ですので、また、来週の金曜日にお会いしましょう。その際には、もし、ジムストリートやメタバースについて学びたい方が周りにいましたら、どうぞたくさんお誘いください。So, arigato, sayonara, mata laishu. ありがとうございました。Okay, and thank you, Sora, for your translation. Okay. Always on point.